Eshan Dinali, Jane Lutchmaya. Chers auditeurs, bonsoir. Covid-19 res o ker de nou bann preokipasion, bien ki nou bizin relativiz kelke laspe de sa maladi la. A se zour, 79 731 dimoun inn geri, lor 183 356 personn infekte, e ena ziska ler 7167 dese, swa 3,9% de bann pasian ki'nn malad. Seki fer ke pou linstan, le to de mortalite li ant 3,5 a 3,9% selon l'OMS, konpare a enn lot viris ki ti apel SARS, ki li ti fer apepre 9,2% de to de mortalite. An atandan dot evolision de sa maladi la, nou pe asiste a kelke zour de enn reaksion de bann Morisien ki, o non de laper, pe azir avek presipitasion. Eski enn konportman rezonab? Christina Chanmitu, Senior Lecturer de l'Université de Maurice, Vijay Govindasamy, Registered Safety and Health Officer, e Anjali Bangalia, psikolog, pou tant reponn a sa kestion la. Nou pou ena osi o telefonn Dokter Rossini de Guangzhou de Chine ki pou reponn a bann kestion de nou koleg Adila Sawa. Lemision li an live stream sur la page Facebook du Défi Média Group. Eshan Dinali pe ko-anim sa emision la avek mwa. Eshan Dinali, bonswar. Bonswar, Jane. Jane, ena enn paradox inexplikab. Moris napa ankor ena okenn ka de koronaviris, bann dimoun, me se pa relax. Lamazorite dimoun koumsi pe atann kiler pou anons enn ka, premie ka de koronaviris. Nou ti bizin santi nou ere ki nou pei ankor iminize de koronaviris, alor ki aletranze, bann pei ki finn gagn koronaviris, se vreman lapanik. Nonb de Morisien pe adopte enn reflex ki bann dimoun, akoz bann pei ki ena koronaviris. Dimoun pe galoupe, pe al aste nouritir an ekse, pe fer lakaz vinn kouma bann ti store. Erezman ki pa ankor rant dan enn faz de sikoz, akoz dimoun aret vwayaz dan transpor an komin, akoz dimoun koumans met mask marse. Tre bien, Eshan. Nou pou zisteman, lor sa kominikasion ek psikolozi de mas la, nou pou ekout donk Christina Chanmitu, Senior Lecturer de l'Université de Maurice, inn reponn a nou bann kestion enn tipe pli to. Christina Chanmitu, bonswar. Bonswar. Donk, boukou dimoun inn panike pandan le wikenn dernie, inn ena enn frenezi dasa. Eski sa per la, selon ou, li inpe, kom tout per, li sertennman irasionel, me eski nou ti kapav evit sa si ti ena enn meyer kominikasion dezotorite, par exanp? Ou kone, sa fenomenn la, li pa zis dan Moris ki ariv sa, li inpe partou dan lemond. Li enn tipe normal ki dimoun panike enn tipe. Kelkepar, se inpe rasionel ki dimoun pe fer bann konportman irasionel, parski zot pa tro kone ki pou ena divan. Bon, li vre ki petet ti kapav manage li inpe mie, me petet osi, sirtou an se ki sazi fer kone eski ena bann stok sifizan e ki kantite e ki nou kapav expect, parski biensir, forseman, avek tou sa bann anilasion de vol, avek tou bann restriksion ki pe arive, pou ena bann prodwi ki pou an peniri a enn moman done. Donk, li toutafe normal ki dimoun ena anvi fer enn ti stok. Biensir, ena sertin dimoun ki egzazere e ki ena dimoun ki propaz sa laper la, zot fer lezot dimoun panike inpe pli vit. Donk, bon, bizin trouv enn zis mezir, biensir. Me eski, selon ou, zisteman, si nou ti pli proaktif dan nou kominikasion, se le tem ki nou pe swazir diskit ar ou zordi, kominikasion de mas, eski si nou ti pli proaktif, nou ti kapav redwir lanpler de sa per la? Wi, sertennman. Sirtou ki nou kone ki sa problem de koronaviris la, li pe rapros li de pli an pli, e ki sa fer enn moman ki pe koz sa, li pa depi yer ki pe koz sa. Donk, sertennman, petet ti kapav ena enn meyer kominikasion de lapar de non selman bann lotorite, me osi de bann distribiter, bann ipermarse, bann sipermarse. Petet ki bizin, a enn moman done, zot pou bizin met an plas bann kota, pou ki dimoun pa nek fer bann gran, gran stok irasionel, e ki, akoz de sa, bann lezot dimoun ki zot, zot pa pe kapav ena lemwayin fer zot stok aster la, zot pe bizin atann lafin di mwa, zot, zot pa penalize. Donk, ena tout enn stratezi a met an plas, sertennman, e nou touzour kapav fer mie, sa se kler. Me toultan, dan dan bann sitiasion de kriz koumsa, toultan pou ena bann fo pa, e okenn pei dan lemond napa zer zot bann kriz totalman a 100%. Me li vre ki kapav ena enn meyer kominikasion. Sa, mo full dakor avek ou. E dan sa kriz la, kontrerman a petet bann kriz ki nou'nn viv 10 an de sela, ena linpak de rezo sosio. E lefet ki ena bann rezo sosio, bann linformasion la pe pas pli vit, e ena boukou fake news. Wi, ena plin fake news ki pe sirkile. Dayer, la, petet ou finn trouv sa yer, Facebook inn gagn enn ti bug dan so algoritm ki fer ki mem bann informasion ki pa fake news finn flag kom bann fake news. E donk sa pe kree enn gro problem parski mem bann informasion ki inportan pou sirkile pa pe kapav sirkile. E donk, akoz bann fake news, sa pe kree enn debalansman dan nou ekosistem. Le problem, se ki mo panse, nou tou nou bizin pran nou responsabilite. Non selman bann platform, bann rezo sosio, parski zot finn sanz konpletman fason ki nou inform nou. Dimoun, nou kone dan lanatir imenn, nou kontan partaz linformasion, parski sa fer nou status ogmante dan lasosiete kan nou pe donn linformasion lezot dimoun. Problem, se ki parfwa nou pe partaz osi bann rimer, ki nou pa tro neseserman rann nou kont ki se bann rimer. Problem avek bann platform kouma Facebook, se ki sa bann rimer la, li kapav fane boukou pli vit, li al boukou, boukou pli vit, se ki nou apel laviralite. E donk, ena enn responsabilite ki sa bann platform la bizin ena, me osi ena lezot akter ki ena enn responsabilite ladan, ke se swa bann desider politik, me osi bann media, e sirtou, anfin, mo panse noumem, antan ki bann sitwayin, nou bizin edik nou mie, nou bizin konpran ki ete enn bon linformasion, nou bizin konn detekte ki ete enn bon linformasion, ki diferans ena ant enn bon linformasion ek enn fake news. Par exanp, poz ou lakestion, ki sa linformasion la, kisannla ki deryer sa linformasion la, kisannla pe pibliye sa linformasion la, ki so bann motivasion pou pibliye linformasion, parski bien souvan osi, ena fwa, bann media, zot kree enn tit, zot kree enn rezime, ek dimoun lir zis sa tit la, ek zis sa rezime la, e zot partaz li. Me anfet, tit la ek rezime la, li pa reflet vremem seki ena dan konteni. Ki ou panse pou bizin et le mesaz dan le semenn a venir pou rasir enn tipe sa popilasion ki zordi tre nervez? Donk, mo panse ou pe koz de bann otorite, bann desider politik, esansielman. Donk, mo panse ki zot bizin enn kominikasion transparan e bien ordone, sirtou fode, parski nou'nn trouve resaman, finn ariv bann lanons, ek apre, toutswit apre, ou gagn enn lot kalite lanons ki enn tipe kontredir sa premie lanons la. Donk, avan anons bann zafer, bizin pans bien ki kalite, kouma nou pe fer sa lanons la. Parski parfwa, ou kone kan ou pe kominike spontaneman, ou kapav dir enn mo, me ou ti pe anvi dir enn lot mo. Ouswa ou'nn al mal dir fraz la, ouswa dan ton ki ou'nn dir li, sa donn enn lot sansasion, enn lot persepsion. Dimoun dekod li, parski ant mo ki ou dir ek fason, le ton ki ou dir li, ena enn diferans, ek dimoun prefer interpret li according to sa ton ki ou'nn servi la. Parski se souvan pli reliable. Donk, bann otorite pou bizin fer bien atansion, pez tou zot bann mo, me sirtou zot bizin ena enn gran transparans dan zot kominikasion. Parski si zot pou assume ki dimoun la pa kapav konpran enn linformasion, sa pou fer ki zot pa pou rod donn tou linformasion, e a se moman la, dimoun, zot kone kan enn dimoun, kan ou kasiet enn kiksoz enn dimoun, dimoun la, li rod ranpli sa vid la, ek li pou rod fer bann konklizion ki petet pa ti bizin tire. Donk, li vomie ki ena enn gran transparans, li vomie osi sirtou ki ou kominikasion bien kler, bien koeran, ek li koeran depi komansman ziska so lafin, ek si zame ou fer enn erer, ou rekonet ki ou'nn fer sa erer la, e ou revinn lor la, ek ou dir, vwala, mo'nn fer enn erer, se sa linformasion korek ki mo ti bizin donn ou. Donk, li vomie ki, ek li bizin osi ena enn kominikasion ki regilier. Fode pa, non, bien sir, ki ou nek inond dimoun ar linformasion depi gramatin ziska tanto, parski sa kree langwas, me ou bizin ena enn kominikasion ki regilier. Kan ena bann zafer inportan, ou bizin fer linformasion la pase. Christina Chan Mittoo, mersi boukou. Merci à vous. Donk, nou ti pe ekout Christina Chan Mittoo, senior lecturer de l'Université Maurice, ki diskit avek nou la pertinence de la communication de masse en temps de crise. Wi, Eshan, donk, ou ti pou diskit avek Anjali lor sa laspe la? Anjali Bangalia, ou enn psikolog, e la, Christina Chan Mittoo pe dir nou de kiksoz inportan. Li pe dir nou se enn fenomenn normal, e li pe dir nou ke sa konportman irasionel la, li paret enpe rasionel dan lasitiasion ki ete, dan sa period de konfizion ki friz, enpe lapanik. Ki ou ena pou dir nou? Donk, lapanik mem, li enn epidemi psikolozik. Donk, la, nou trouve a tel pwin, il y a toutes sortes d'informations partou. E la, nou trouv lansiete, le stres, lor le vizaz mem ki kre instantaneman enn klima de mefians otour de nou. Mintnan, si enn personn pe deza viv enn destres psikolozik, la, lepidemi COVID-19, li angaz le sistem mantal doubleman. E donk, li ti pe koz de rasionalite, lirasionalite. Eski ou, kan ou get sa bann konportman de bann dimoun sa wikenn dernie la, kouma ou evalie sa? Eski ou dakor ar li ke se larasionalite dan lirasionalite, kouma li pe dir? Donk, efektivman, nou trouve le stres de COVID-19 inn ogmante drastikman o kotidien, e de tout evidans, li pa enn blag, li enn potansiel bien for, donk li enn krint difisil a kontrole individielman. Ofet, set panik, li boukou pli lor popilasion ki vwayaze o kotidien, parski li osi parmi bann personn ki an panik, pena sick leave, pena konze peye, ena bann kalkil de reveni, gagnpin e tou, konparableman avek bann personn ki ena bann anplwa rasire. Eski ou panse ki bann dimoun inn sou inflians, bann Morisien, nou dir li ki pena okenn ka dan Moris. Pena okenn ka. Ok? Me malgre sa, ena preske enn ti panik dan pei. Eski ou panse ki sa, li boukou plis parski dimoun pe get sa ki pe arive aletranze, pe get dan televizion, pe get lor internet, sa ki pe arive, ou panse ki sa enn tipe pe dekalke lor nou? Donk, le fake news, li kre enn mouvman kolektif ki fer nou per, ki fer nou per plis ke le viris limem. Donk, o klinik, nou gagn repetitivman bann pasian, bann klian ki dir nou, 24 er-tan, baze lor TV, bann panse kronik negatif ki aksantie nou stres. E la, li kapav ena bann konsekans sikiatrik bien grav, bann panik ki kapav devlope par bann fobi. Answit, pou ena bann leta de stres post-tromatik ki nou kapav ena alalong. E enn bann mwayin pou rezoud sa, Anjali Bhangala, eski li pas par ledikasion? Efektivman, wi. E de tout evidans, la psikanaliz e karakterize, me fer ledikasion avek kominikasion terapetik o nivo lekol oubien biro e tou. E premie soz a fer, se il faut garder lisidite. Donk, fo pa krwar a tou news lor media, fer konfians lotorite. Il faut bien konprann ke okenn gouvernman atraver lemond pena okenn lintere a ne pa dir laverite. Eski ou pa panse ki limaz ena enn lefe lor dimoun, ou enn psikolog? Eski ou panse ki mwa, mo pe get televizion, mo pe get lor internet, mo pe trouv sa ki pe arive, mo trouv panik par isi, panik par la. Ou panse ki sa, li, on va dire, li ena enn lefe lor bann dimoun? Efektivman, wi, parski an eta normal, meton nou ena enn lagrip, nou angwase, nou pa alez. Donk, set fwa si, li enn viris. E le koronaviris ti deza existe, e la, se enn mitasion ki nou apel COVID-19 ki pik, e la, bann nouvo tip de viris ki ena bann konportman de panik ki parfetman zistifiab. Donk, an kelke zour, seki nou fer, nou perdi nou konfor, nou reper e nou konsians lor lafrazilite de lavi mem. Donk, efektivman, li enn pwin de panik. Vinay Govindasamy, ou enn Registered Safety and Health Officer dan plizier lantrepriz. Donk la, nou pe koz kominikasion. Lesansiel, se o nivo de bann lantrepriz, bann anplwaye pe poz boukou kestion. E kouma zisteman, kel stratezi ki bann Health and Safety Officers kouma ou pe met an plas pou ki nou kapav rasir bann anplwaye osi par rapor e met enn sistem an plas pou ki li pli safe, pou ki nou tou travay ansam? Mersi Jane, mersi Eshan. Bonswar, bon apremidi les auditeurs de Radio Plus e bon apremidi, Dokter Bhangala. Mo ti pou profit lokazion, premierman, pou remersie zot donn lokazion, setadir antan ki profesionel o nivo safety and health, explik enn tipe a oditer e a lanasion ki nou rol vreman as safety and health consultant, you name it, dan sa kondision la, savedir dan sa sitiasion ki nou ete la. Parski nou la, nou devwar, se premierman, donn advice aux employeurs. Ki bann safe lanvironnman, ki nou safety nou kapav met an plas pou, setadir apez seki nou bann psikolog, kouma Chelsea fek mansione, Christina fek mansione, setadir sa langwas la. Mintnan, nou ena bann lezot fakter ki rant an ze, setadir mintnan bann informasion li sirkile fasilman. Li depann dimoun la ki li anvi ekoute osi, ki li anvi tande osi. Aster, avek kisannla li gagn sa bann informasion la? Fasilman, ou trouve aster tel plas, ou trouv bann dimoun, zot kadi vid, pe sorti, ou trouv bann personn aletranze. Aletranze, pe ariv sa. Aster, isi, zot gagn sa soz la, zot dir koumsa, be, pou ariv isi koumsa, Moris isi pou ariv sa. Se sa soz la. Aster, ena bann dimoun, zot koumans pans koumsa aster. Zot pa pe gagn traka. Mo trouv sa dan enn, setadir enn de bann serser inn fer, zot koz trwa kiksoz dan sa sitiasion la. Nou koz seki nou apel lepidemi, nou koz lepandemik, nou koz enn trwaziem kiksoz ki sa personn la inn koze, se le newsdemic. Setadir, souvan defwa, kouma ou'nn fek mansione, dokter, maladi la, dimoun pankor koz li as such, zot pe koz, setadir plito linformasion la. Se ki arive, ki kapav arive, souvan defwa kan nou kriye o lou, kriye o lou, kikenn arive, vreman nou pankor pare pou li. Me seki bon pou Moris, se ke ena bann lanplwayer avek anplwaye, inn trigger. Nou koumans pran bann plizier soz ki taler nou kapav vinn lor sa. Zisteman, nou pou revinn lor la zis apre lapoz pib. Mersi. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Donk, se swar, nou pe koz kouma zer lakriz de linpak de sa COVID-19 la sir lapopilasion. Nou pou koz avek enn psikolog, donk Dokter Anjali Bangalia, ki pou diskit ek nou sir bann metod pou apez enn tipe sa psikolozi de mas ki pe ena an se moman la. E nou ena lor nou plato osi Vinay Govindasamy, ki li, li Registered and Safety Health Officer. Zisteman, avan lapoz, ou ti pe koz ek nou, Vinay, de bann mezir ki pe pran o nivo de bann lantrepriz. Donk, koman sa se pas, ki bann sistem ki pe met an plas? Bon, les nou kler lor enn pwin isi, hein. Ena bann mezir ki met an plas, se bann mezir ki ti bizin mete mem e li la. Savedir, fode pa nou pran li dan lesans ke dimoun koumans panike, bann proactive measures, so lapros osi inportan. Parfwa, kan nou pe pran bann proactive measures, bann personn koumans trouve, e kifer pe amenn sa kantite de sanitizer, kifer sa? Me selman, li bon ki, li inportan explike osi ke lalwa deza prevwar pou sa. Savedir, li enn zafer ki li koul de sours, enn anplwayer, li ena le devwar pou okip seki nou apel cleaning, housekeeping, li deza prevwar sa. Setadir, le monitoring de sa bann Lalwa, li deza prevwar an zeneral. Wi. Me la, nou pe koz an sitiasion de kriz. Non, la, nou pe koz de OSHA 2005 la, hein. Wi. Setadir ki li pli spesifik pou sa. Ok. Savedir, kifer mo pe koz sa, kan nou get bann serser, seki finn fini fer, dayer, zot ankor pe fer bann resers, ki zot inn koze? Basic cleaning. Ki nou pe koze? Setadir, dimoun ena so prop izienn ki li bizin met an plas. Mintnan, Morisien, nou ena enn fason kiltir a nou. Ou le dir ki sa problem de coronavirus la, e li pe vinn enn remet an kestion, li pe vinn enn awareness, li pe vinn sansibiliz nou, ki labaz tou bann kiksoz ki nou ti bizin fer, bann prekosion ki nou ti bizin fer, ki nou pa pe fer. Ou panse nou Mo pou dir enn zafer. Li sinp pou konpran. Kan nou get seki bann, ou kone Moris ena enn sans la, ziska ler. Nou pran bann pei deor kouma enn reper. Mintnan, bann la, dan zot resers, nou trouve ke kouma ou kapav transmet li. Sa ki inportan, konpran kouma mwa avek ou, nou kapav transmet li. Se pou sa ki nou pe vinn avek bann la, zot bann resers ki zot inn fer, nou bizin gard sa distans de 2 met. Nou bizin, par exanp, aret shake hand. De kiksoz ki mo'nn dir. Mintnan, what the use ki nou pa pe shake hand, me selman mo pe trap mem pwagne laport avek ou, kan mo pe sorti la. Korek? Savedir, si zame nou pe prepar lavenir la. Nou zis, pou res lor sa pwin, pran mem pwagne laport avek ou la. Vwala. Nou zis fer dimoun konpran sa. Dabor, explik le risk de sa, epi kouma nou pou evit ki ena enn kontaminasion par rapor a sa. Nou res spesifik pou nou pa al dan tou le sans. Par exanp, kouma lematin nou ti fer avek bann azan de netwayan ki koumans vinn zwenn, koumans show concern, inn trigger kelkepar bann zafer koumsa, ki nou pe fer? Nou revwar, setadir bann anplwayer, inn koumans revwar frekans de netwayaz. Savedir, zot travay, olie de netway sa, dizon, trwa fwa par zour, ogmant fason netway sa pwagne laport la, par exanp, enpe plis. Revwar le netwayaz de bann pwagne laport. Mintnan, pa zis pwagne laport. La, mo pe koz osi seki nou apel bann handrail. Kan nou pe desann eskalie, par exanp, nou pe koz osi dan lift, bann press button, et cetera. Savedir, bann robine osi. Bann robine, et cetera. Mintnan, mo pa al dir enn anplwayer al sanz so striktir, tir so robine, met enn elbow tap, parey kouma dan bann medsin servi, et cetera. Me omwin, nou plas bann sanitizer dan bann plas spesifik. Nou pa, mintnan, ki fer spesifik, ki fer stratezik, nou pa met li a linteryer. Li bet ki a linteryer. Savedir, nou fini dan enn restroom, dizon, nou fini, la nou pe sorti, nou trap pwagne laport, nou fini met sanitizer, nou trap pwagne laport. Savedir, toultan, plas li dan bann plas stratezik. Kan ou fini servi pwagne laport, ou ena enn lantre, dan koulwar, dan koulis, lerla ou servi ou sanitizer, ou kone li pe servi ou pou the right purpose. Epi sa, sa enn mezir mo pe explik ou la, hein. Donk, eski dapre, dan tou sa bann reynion ki ou ena la, lezanplwayer dabor son konsiantize, apre nou pou koz bann anplwaye? Bon, li dan lintere anplwayer pran bann pozision parski sa problem la, parfwa boukou dimoun dir, "Oh, be, mwa, mo deza kone seki ou pe dir mwa." Me selman nou pe omwin explik bann dimoun ki pa kone osi, parski bann la pou vinn enn problem pou dimoun ki kone osi. Se pou sa ke nou bizin get li at large, savedir tou dimoun. Me ant kone e pa aplike, ena enn bon diferans. Mintnan, mo pou explik ou enn zafer. Dayer, boukou lorganizasion inn koumans, al remark sa, zot inn koumans met bann poster. E la, mo bizin dir ke Leta inn pran bann pozision, inn pran bann soz, bann flyers inn koumans sirkile, e atraver boukou lorganizasion. Kouma lav lame, par exanp. Nou kone tou dimoun, ou kone, boukou dimoun, mo konn lav mo lame. Konn lav mo lame avek lav lame, vreman, kouma nou pe dir? Ki diferans la, Govind? Be, ena boukou plas lor pom lame, et la, dizon, lafason ki ou lav ant ledwa, par exanp, tousala, kan ou pe fer li. Ena plizier, dizon, la, mo kapav montre ou la, kouma ena bann flyers koumsa ki koumans mete, konsiantiz dimoun vreman kouma servi le, what the use ki ou pe, ou dir, "Wi, mo lav mo lame," ou lame kapav tranpe ar delo. Eski vreman ou pe pran letan pou lav ou lame ant ledwa, et cetera, ou bann, parski ki fer, ou pe Lav lame selman avek delo, li pa sifi la, hein? Kouma lav li? Kouma ou frot ou lame? Ki kantite letan ou bizin pran? Tousala, ofet, se sa lokazion ki bann safety and health officer, dan bann safety meeting ki zot fer regilierman. La, zot bizin ogmant zot frekans, setadir avoir plis de kontak avek lezanplwaye, e plizier kanpagn explikasion, fer bann resers ki dayer zot bizin fer, se devwar de safety and health officer. Si li enn garan de, setadir le safety and the health de vos employés. An mem tan, ou pe protez lorganizasion. E se sa. Mintnan, ou pou trouve, ena bann plizier plas, nou ti pe servi bann clothing towel an tisi. Mintnan, inn anleve. Zot inn koumans servi hand dryer. Mo kone boukou lorganizasion inn fer li, zot inn koumans plas bann hand dryer. E mintnan, pa zis ke sa, zot inn koumans servi bann dispenser towel, par exanp, ki li zetab. Mintnan, ki fer mo pe dir tou sa bann lalis kiksoz ki pe arive la, pa pe atann ki arive, lerla ou fer li. Savedir ou fini koumans kre enn kiltir dousman, dousman a linteryer. E an parlan de kiltir e an parlan de prevansion, mo kone ena enn gran deba lor la, nou diskit li plizier fwa, li pe diskite plizier fwa sur bann rezo sosio. Eski bann anplwaye pou bizin port mask kan zot vinn travay, dan zot lie de travay? Bon, mo reponn li sinp, hein. Li sinp pou konpran. Mo trouv sa dayer, ena dimoun inn poz sa kestion la. Normalman, kisannla ki bizin port enn mask? Dimoun ki porter di viris. Li port enn mask ki fer, nou fer bann resers, nou trouve ki sa droplets la isi, li ena bann mikroorganism ladan, ki li, sa mem le kontaminan, li vinn, pou ou, li vinn infeksion la. Me mintnan, li aplikab pou sa dimoun la. Me mo ti fer, bann personn riye kan mo pe dir zot, be, li dir mwa, be nou ki nou bizin mete? Mo dir, be mwa ti pou konsey ou met enn face shield. Me la, se nou met enn face shield pou mwa, seki pou dir. Ki fer mo pe rod dir sa? Mintnan, nou bizin enn sertenn lonete dan nou. Si enn dimoun kone li deza sa soz la, parski parfwa ou pa kone, ninport ki ler ou kapav sneeze on somebody, ou kapav eternie. Eternie. Me lerla li vinn plis, savedir sa distans ki ou ete enn personn la si. La, nou pe koz, nou bizin revwar nou bann kiltir kan nou pe koz enn dimoun, eski mo bizin gard mo distans pou koz avek ou, sa mo koz pre pou konpran, tousala. Ou kan mo eternie isi, nou pou bizin, on va dir, kouver nou, Se sa mo ve dir la. Me ou pa reponn klerman, selman la. Donk, la personn ki bien, pa pou forseman. Non, li pa pou servi li a nanye ki li port enn mas. Li pou port enn mas enn personn ki li kontamine. Pou li, li plis proper, me bann dimoun ki, mo pa. E par mezir de prekosion, sertin dimoun kapav pou li fer li. Li pou servi enn mas pou si li kontamine. Mo redir li, mem zafer ankor. Mas li pou aplikab pou enn dimoun ki li kontamine. So far, inn prouve ke, enn epidemiologis pou donn ou ankor plis sa, enn industrial hygienist, li pou dir ou mem zafer, setadir, li aplikab pou enn dimoun ki li porter, setadir ke li koze pou li pa, se pa. Nou finn koz prevansion, nou pe koz sekirite o nivo de sit travay. Travay, wi. Me aster la, dan lafami, li tre inportan la. Wi, li vinn inportan. Parski si mo rant dan mo konpagni, mo konpagni pe pran tou sa bann mezir la, me mwa, dan mo lakaz, mo pe pran bann mezir la, li kre enn gro problem finalman. Jean, mo dir enn zafer. Li pa pou limite zis lakaz. Li pa pou limite zis dan travay. Dan lesans ki, pa bliye, pa tou dimoun ki pe al dan zot prop mwayin transpor. Ena boukou dimoun, isi Moris, nou ena osi bann mass transit. Savedir ou pou al dan bis. Bis. Mintnan, kan ou fer dan bis, pou trap handrail ki tou dimoun inn trape. La, nou pe koz enn zafer kot enn sitiasion normal. Kot aktielman, la, valer di zour, enn sitiasion normal. Nou ankor, la, nou kone ki dan transpor, dan bis, tou dimoun, li prese, li rush, li pou trap tou handrail ki tou dimoun inn trape. Li pena swa. Li pou bizin asiz dan bann soz la. Bon, la, nou pou koz, eski enn personn, kan li pou rant dan enn bis, kan li pou asize, li pou pran plas, eski li pou eswiy, so, li pou netway sa plas la? Savedir la, si ou expoze, wi, ena bann sa. Se pou sa ke ena boukou lorganizasion inn koumans met an plas enn soz, setadir work from home. Zisteman, mo ti poz ou enn kestion lor la. Lasemenn prosenn, boukou dantrepriz pe dir zot pe work from home. Eski li tro to? Non, dan lesans ki fer. Mwa, mo felisit zot pou sa, hein. Dan lesans ki fer, ou pa atann lemoman ki kre enn panik lerla. Se sa ki, lerla dokter so travay pou ogmante boukou plis, pou bizin explike. Dan lesans ki fer, ena lorganizasion, li kapav afford fer li. So striktir travay, so nature of work mem, li kapav work from home, li travay dan letranze, et cetera. Li work from home, zot koumans met an zot plas. Mo kone ena konpagni mem, pankor donn laptop, me zot dir zot pran zot prop PC, zot prop computer, amenn li lakaz, koumans travay, zot ena enn sistem de kontrol desi. Teknolozi inn bouze mintnan. Mintnan, plis ou, ki nou rod fer? Plis nou diminie lapopilasion lor lie de travay, ou diminie le risk. Par exanp, ena dimoun, li dir ou, wi, ou pou ena bann dimoun, li dir ou, be toultan mo'nn abitie travay dan sa fason la. Me sa, se o nivo de lorganizasion de revwar ou sistem travay. Petet li pou donn lokazion osi pou revwar nou sistem travay. Anmemtan, li pou diminie bann nonb de personn ki pou sirkile. Par exanp, lot kote semin, ena enn lot biro ki pou isi, dan le batiman. Ou va trouve kifer ou bizin bouze par lot kote, si ou kapav avoy enn internal mail ou donn enn instriksion travay. Petet se koumsa ki pou bizin revwar. Mister Govind, mo retourn lor bann dimoun ki pe vwayaz dan bis. Wi. Ok. Ki konsey ou donn zot? Bon, sa sistem dizienn ki nou met an plas la, li aplik partou sa, hein. Savedir, li pa pou aplikab zis dan bis, ou mem, ale, vwayaz dan enn van ki sarye bann personn ki ale parey, e ladan, si enn, mo dir ou li fran, si enn dimoun, li pa santi li bien, better stay at home. Si ou pa santi ou bien, ou kone ou gripe, et cetera, pa pran le risk pou al, parski ou kone, ou problem pou vinn problem tou dimoun. Limit ou, se sa lapel. Non, eski ou konsey bann dimoun ki, sa ki pe vwayaz dan bis, sa ki pe vwayaz dan van, ainsi de suite, ki zot pou bizin sanitizer, zot pou bizin Sanitizer, enn zafer tre inportan. Mintnan, sa isi, la, mo trouv tou dimoun pe rush, et cetera. Pa, se ninport kwa. Nou pou kapav revinn lor sa laspe de ki sanitizer nou pran. Dokter Bangalia ti anvi azout a seki ou pe dir enn ti bout. Efektivman, li inportan nou kone ena enn mo, enn term ki nou apel lipokondriak. Donk, lipokondriak ve dir enn sintom bann maladi grav ki imaziner. Donk la, nou demann plito enn analiz psikolozik bien profon, parski nou panse, nou imazine nou malad, nou gagn leviris, kan se pa leka. Donk, nou pe koz bann personn ki pe vwayaze par bis oubien bann personn ki pa pe port lemask, psikolozikman, zot pe deza afekte. Donk, lefe ke pou nou pa afekte, la, li enn per omniprezan parski nou telman ena linformasion partou. Donk la, nou apel li osi bann pseudo-maladi. Donk, akoz sa, mo panse petet, pe inport nou ena leviris oubien non, donk porte le mask, enn pe, on va dire, maladi imaziner koumsa. Exact, yeah. Donk, petet ki porte le mask, sa rasir lezan, mem si li, efektivman, so efikasite kapav et remiz an koz. Donk, nou pou pran enn poz e nou pou revinn a nou deba avek nou de invite. Mersi. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Donk, nou deba zordi pe akse lor kouma nou zer sa kriz par rapor a la COVID-19, kouma nou pe zere o nivo de zantrepriz e kouma nou pe zere o nivo individiel. E la, nou pou ekout le Dokter Somaya Hosseini de Guangzhou an Chine, li ki li pe explik enn tipe, donk, bann mezir ki Lachine inn pran e lasitiasion aktielman. Bonsoir, Dokter Hosseini. Bonsoir Adila, bonsoir aux auditeurs de Radio Plus. Après presque 3 mois de confinement, comment se passe la reprise en Chine ? Il y a un extra grand soulagement. Sa 2 mwa ki'nn pase la, zanvie ek fevriye, li ti 2 mwa extrememan dir. Mo panse ki li pa zis pou mwa, me pou tou lemond. Savedir lasitiasion mintnan inn extra ameliore. Savedir mazorite dimoun inn fini retourn travay, inn fini repran travay normalman, apar bann etablisman skoler. Savedir, mintnan, mem si lasitiasion inn ameliore, dan Wenzhou, nou pa'nn gagn okenn nouvo ka, inn fini fer plis d'enn vintenn zour, savedir plis ki 20 zour, nou pena okenn nouvo ka isi. Mem sa, okenn lekol pankor ouver. Sa, d'enn sertenn fason, montre nou ki mem si sitiasion la inn ameliore, mem si nou pa'nn gagn nouvo ka, me le gouvernman pe ankor pran bann mezir de prekosion. Pa vedir parski nou pena okenn ka ki nou kapav les tou dimoun refoule partou. Mem restoran, nou ankor pa gagn drwa manze an foul dan enn restoran. Nou ankor pa kapav invit dimoun pou vinn enn maryaz, enn gathering, bann konpagni pa gagn drwa ena enn kantite dimoun dan enn ofis. Bizin evit tou bann zafer ki ena boukou dimoun refoule ansam. Nou ena kanmem boukou fake news ki pe sirkile e sa pe panik bann dimoun. Mo bann advice ki mwa mo anvi done personelman, se premie dabor, mo panse dimoun bizin aret rod linformasion lor Facebook. Se vre ki ena bann dimoun ki partaz bann informasion ki vre, ki de sours fiab, me mazorite bann informasion ki pe sirkile lor Facebook, se bann informasion ki pa kapav fer konfians. Alor, pou nou kapav konbat sa panik ki pe arive a Moris an se moman la, se avan tou bizin aret sa bann post ki nou pe share lor Facebook ki nou pa kone kot sorti. Bizin et pli responsab de tou bann zafer ki nou pe post lor Facebook, ki nou pe share lor Facebook. Noumem, antan ki personn responsab, nou bizin verifie, eski sa linformasion ki mo pe fer pase la, eski li enn linformasion fiab? Eski sa sours la enn sours li kapav fer konfians, oubien se bann zafer, se bann dimoun ki pe rod amenn laper dan bann dimoun, ki pe rod pran lavantaz de enn sitiasion. Osi, li tre inportan ki ou get enn dat. Tou lartik ena enn dat. Avan ou forward enn mesaz, touzour get sa dat ki sa lartik la inn ekrir. Si enn lartik inn ekrir enn mwa de sela, li probably pa relevant an se moman. Savedir si le 17 fevriye, inn ekrir enn zafer dan zournal, li for probableman ki ou pa kapav quote sa linformasion la. Savedir ou pa kapav fer pas sa linformasion la. Mo pran enn lexanp ase sinp, se si ou trouv enn lartik ki pe dir ki, wi, bann ka dan Lasinn pe ogmante exponentially, oubien bann dimoun pe mor dan Lasinn, eski ou pou fer pas sa linformasion la? Non, ou pa pou fer li parski ou kone ki lasitiasion an se moman inn fini retablir an Sinn. Sa zafer la mem, ou bizin fer sa pou tou zafer. Kan ou trouv enn lartik, ou bizin avan tou verifie dat, kan inn publish sa lartik la. Si ou trouve ki li kelke zour de sela, alor li safe ki ou kapav avoy sa ou fami, ou kontak, bann lezot dimoun ki ou kone bizin sa informasion la. Ou ki ou kapav fer pou ed lasitiasion? Premie dabor, bizin aret panike. Se enn zafer ki pa pou ed personn sa. Si ou, ou panike, ou pou panik enn lot dimoun, ki pou panik enn lot dimoun, se enn serk visie ki pa pou fini zame. Atraver lemond e mem a Moris, ena enn rie ver bann sipermarse e bann komers. Dimoun pe fer bann stok manze e prodwi medikal. Ou'nn viv sa an Sinn, non? Aret vid bann etazer dan sipermarse. Ou pa pe ed personn kan ou pe al fer bann asa koumsa. Ou pa pe ed bann dimoun ki pli pov ki ou, ki petet zot, zot bizin atann lafin dimwa pou fer sa bann anplet la, me bann dimoun ki pli kapav afford, zot fini vid partou. Imazinn ou enn dimoun ki vremem bizin sa medikaman la, oubien vremem bizin sa bann zafer la, ki li pa available dan sipermarse an se moman. Alor, antan ki enn sitwayin, antan ki enn Morisien, antan ki enn personn responsab, nou bizin azir koum tel. Antan ki medsin, ki bann konsey ou kapav donn bann dimoun? Mezir de prevansion ki pli inportan an se moman pou nou, se mask ek sanitizer. Mask ou bizin ena ou lakaz, ek sanitizer, enn zafer ki extrememan inportan, sirtou kan ou pe sorti. Pou le moman, Moris, li pena enn ka de koronaviris. Savedir, pou le moman, li pa inportan ki nou met enn mask kan nou sorti deor. Me li touzour inportan ki nou pran bann lezot prekosion. Par exanp, nou touzour sanitize nou lame, nou touzour lav nou lame osi frekaman ki posib, nou pa tous nou lizie, nou labous oubien nou nene, nou pa eternie si ena bann dimoun otour de nou, nou servi enn mouswar. Sa se bann zafer ki o kotidien nou sipoze fer li. E se bann mezir de prekosion, savedir si nou fer li vinn enn labitid mintnan, li pou enn plis pou noumem. Dan levantialite ki nou gagn enn ka de COVID-19 a Moris, mo swete ki li pa arive, ki nou pa gagn li, nou bizin touzour pret mantalman ki nou bizin fer. Alor, sa se enn pwin extrememan inportan ki tou dimoun bizin konpran. Si gagn enn ka COVID-19 a Moris, zafer ki pli inportan pou ou fer, se izol ou ek ou lafami. Si pa bizin sorti, pa sorti. Res dan ou lakaz, plas ki pli safe pou ou, pli safe pou ou fami, se ou lakaz. Dezieman, si arive ou bizin sorti pou al fer ravitayman manze oubien bann nesesite, met ou mask, amenn enn hand sanitizer avek ou, ki kan ou fini trap tou bann zafer dan sipermarse, ou fini trap tou bann legim, ou bizin sanitize ou lame. Tan ki posib, zot bizin gard enn distans de 1 met de bann dimoun ki pe eternie, e eternie san zot servi enn mouswar oubien ki pa'nn met enn mask. La osi, mo pou souligne kifer li extrememan inportan ki ou met enn mask, se tou sinpleman parski ou pa kapav kone si ou infekte ou pa. Alor, si ou anvi gard ou lafami, ou bann kamarad ek ou bann koleg an sekirite, li inportan ki ou met enn mask. Osi, nou ena tandans, antan ke personn, tous nou figir, nou labous, nou nene. Enn mask, li pou anpes ou tous ou labous ek ou nene. Ou lizie, ou bizin fer li vinn enn labitid. Savedir, ou fode pa ou tous ou lizie san ki ou sanitize ou lame. Li tre inportan de konprann ki se ou sistem iminiter ki pou lager kont sa viris la. Savedir, si ou anvi efektivman konbat sa viris la, se ou bizin arm ou sistem iminiter osi bien ke posib. Savedir manz bann legim ver, manz bien, dormi bien, manz bann frwi, evit bann fritir, evit tou bann zafer nosif pou lasante, sigaret, labwason, bann zafer koumsa. Eski ou ena lintansion retourn Moris? Pou dir ou laverite, li enn plas ki mo santi mwa bien konfortab, me si arive ki lasitiasion demann, ena enn bezwin ki mo bizin retourn a Moris, kwake pou fer enn kanpagn de sansibilizasion, oubien pou fer enn kanpagn de prevansion, oubien pou ed lapopilasion avek bann mezir de prevansion e de kontrol, mo panse ki, of course, mo pou retourne. Mersi, Dokter Hosany. Merci Adila, merci tout le monde. Bonne fin de soirée à vous tous. Donc, c'était le docteur Soumaya Hosany, qui, de Chine, ti pe koz ek nou, parski li ena boukou de pasian laba. Elle était donc au micro de Adila Moïd Sarwar. Donc la, mo ti interonp ou taler la, Vinay Govindasamy, ou ti pe dir, sa madam la, sa dokter la, inn dir de zafer tre bien inportan, ki dan Guangzhou, pena ena nouvo ka depi plizier zour. E la, li pe dir ki bann dimoun bizin kontign pran bann mezir. E parmi lerla, li ti pe dir ki dimoun absoliman bizin ena sanitizer toultan ar zot. E la, ou ti pe dir ki nou pa kapav aste ninport ki tip de sanitizer. Donn nou kelke explikasion lor la. Bon, kifer fode pa nou ena ninport kwa ki nou servi. Li inportan ki dan enn prodwi ki ou pe servi, li ena seki nou apel so date of production, li ena so expiry date. E pa oubliye ke nou, ena bann resers inn fer ke le sanitizer, a la baz mem, li bizin ena omwin 70 poursan lalkol, a la baz. Sinon, par exanp, ou demann enn personn, kan li netway enn latab, par exanp, ki bann deterzan ki li servi pou netway enn latab, parski so, lide se kwa? Se enn germs killer. Li bizin touy sa zerm la, dezinfekte. Me si ou pe demann enn prodwi zis ki li vinn netway latab la, li fer glas li, li pa meet the purpose. Parey kouma ou pou donn mwa enn sanitizer ke ti pa'nn mansionn sa, li dan enn ti flakon, se pa kwa, kouma zot pe gagn li, ena bann, se sa mo dir bann dimoun, pran, mo konpran petet ena enn short of stock tanporer, dan le sans ke boukou dimoun inn fini rush, inn fini pran, et cetera. E, ou kone, nou ena enn mantalite ki nou get zis pou nou. Me nou pa reflesi ke kan nou pa pe fer sa, le partaz pa pe resi arive, kan ou pa pe resi gagn li, ou enn dimoun ki ou vinn enn problem pou mwa, sa kou la. Ou pe ogmant le risk de kontazion, forseman, si mo osi mo pa resi. Se sa mantalite la ki nou bizin sanze dan bann dimoun, ke se swa lezanplwaye, et cetera. For whoever. Sa vedir ki mem lanplwayer, par exanp, pou koz sa vit, se sa bann zafer ki nou fini koumans fer, konsiantiz bann anplwayer osi avek lezanplwaye, ki bann dimoun ki pli vilnerab dan ou lorganizasion. Par exanp, ou gagn bann cleaner, ki fer? Parski sa mem personn ki fer bann travay kot zot plis expoze o bakteri. Zot pou travay dan, zot pou netway bann twalet, et cetera. Fini sa, ou bizin protez li, lapersonn. Parski parfwa, souvan, defwa, nou ena bann cleaners, kouma nou apele, ki vinn fer bann dite, et cetera. Zot okipe osi netway lakwizinn. Sa vedir zot kapav fer sa transmision, si zame kan ena bann ka, mo pe koze, hein, zot kapav porter de sa bann problem la, amenn li dan bann diferan lie dan ou seksion, dan ou siez travay. Se pou sa ke li bon protez nou bann anplwaye. La, nou pe koz bann PPE, Personal Protective Equipment, ki tou bann lorganizasion inn fini met an plas. Dayer, lalwa prevwar sa isi, ou bizin fer li. Me la, nou bizin donn zot legan ki bizin. Bizin explik zot osi. Se sa bann safety and health officer bizin fer zot devwar, setadir al explik sa bann personn la kouma servi enn PPE, linstriksion, donn zot kouma servi li. Avek kot pou ranz li osi. Mintnan, fode pa ou kamarad pe servi mem legan ki ou pe servi ou isi. Tou sa bann zafer la osi, se enn kanpagn ki fini koumanse dayer, mo kone, inn arive. Bizin servi legan zetab, kwa. Ou kapav servi legan zetab, i depann ki travay ou pe fer. Mintnan, si ou pran legan zetab ki fini desire, kan ena bann, tou sa la osi, ena bann latex ki zot servi, bann legan, pou bann diferan travay spesifik. Mintnan, ou pa zis legan, ena ou bann soulie osi, ki spesifik kan ou pe travay dan delo, et cetera, pou kan ou pe netway twalet, ki bann soz, kouma ki bann prekosion ki ou bizin pran, bann safe system of work ki ou bizin met an plas, parski ki fer? Nou ena bann risk assessment ki nou fer. Mintnan, risk assessment, li nepli limite a sa. Viris inn vinn enn hazard mintnan. Linn rant dan sa, dan le jargon, setadir nou bizin pran sa an konsiderasion mintnan. Linn form parti d'enn nouvo kiksoz ki nou bizin pran an konsiderasion. Savedir nou bizin revwar kan nou idantifie li kom enn hazard. Ou bizin trouv sa bann corrective actions, savedir lerla ou met an plas ki bann mezir de prekosion, ou protez sa bann personn ki mo'nn fek dir ou la, dan lintere de lorganizasion de tou lemonn, la. E kouma ou pe dir la, vi ki li enn hazard, donk li zame tro to kan nou pe pran sa bann mezir la. Non, li zame tro to. Mem si nou pena ka, dimoun bizin konpran, pa bizin panike, ki nou pe pran sa bann ka la avan pou zisteman nou protez nou plis si demin i ariv sa sitiasion la. Anfet, nou pa ann avans la, parski pa oubliye ki nou ena bann ka deng ki a Moris ki li demann le proper housekeeping. Sa, li deza enn realite, deza enn aktialite. Savedir la nou pe koz enn vekter, ki sa, la. Non, nou pe explik li bien pou ki dimoun pa krwar ki bizin panike, me ki sa se enn prevansion ki nou pe fer. Zisteman, li enn proactive measures ki inportan. Mister Govind, boukou dimoun pe poz enn kestion. Kifer ziska ler pankor gagn ka Moris? Ou antan ki enn health safety consultant, ki explikasion ou ena? Bon, lefe ke dan Moris, petet nou pena sa kantite fluidite ant bann lezot pei ki bann va-e-vien otan ke bann gran pei ki fer, parfwa kan nou fer enn statistik, nou trouve ki bann gran pei ki'nn afekte plis avan nou lekonomi. E nou gagn osi lokazion, kouma sa inn arive deor, ena bann mezir ki gouvernman inn pran, inn met an plas, bann desider politik inn pran, linn koumans, pandan sertenn period, li pou travay, li. Me pa bliye ki nou form parti de later la, savedir nou dan le sistem. Mo pa pe swete ki pou arive, me nou bizin prepar nou pou sa. La, kifer nou kapav dir, nou bizin, pa kapav, nou bizin, setadir aksepte larealite ki nou pena enn ka Moris. Dan le sans ke si nou servi nou lozik osi, nou ena enn kiltir viv Moris, kot sakenn frekant so kamarad bien pros, e nou bouz ansam, nou koze ansam. Si zame ti pou bizin, ti ena pou ariv li, pa enn ki ti pou ena, ti ena boukou, parski nou fason ki nou viv. Donk, ou le dir, si ou dir, bann lotorite ti kasiet enn ka, se de santenn e de milie ka. Wi, wi, nou fason ki nou viv Moris. Kasiet enn ka, se santenn e milie ka ki ti pou leve. Wi, mo baz mwa lor sa reper la, hein. Mo baz mwa lor sa reper la. Li pa dan lavantaz tou personn. Ena sa dokter la inn koz sa, mo trouv, dokter Chelsea inn koze, dokter Oseni, ena dokter Bangalia. Dokter Bangalia osi, inn mansionn li, ena Chelsea osi inn koze o nivo kominikasion, zot tou ki nou'nn koze. Nou'nn koz lor latransparans. Li dan lintere tou dimoun ena transparans, parski linformasion kan ou pa gagne, li vinn enn problem, dimoun koumans tir bann konklizion lor seki ou tann tande dan lari. E la ou ti pe koz, donk nou pena dimoun, nou pena sa fluidite la, nou ena enn sel port dantre osi. Donk la, enn dernie konsey ki mo sipoze ou donn bann anplwaye, donk se de restrict zot bann vwayaz osi. Restrict zot vwayaz, li koumans pa zis sa. Ou kone, souvan defwa, ena bann personn, zot sorti on the way, savedir sorti isi, zot marse lor lari, evit pandan enn sertenn tan sa labitid koz koz ar bann dimoun lor sime la, isi, have a long conversation, sa bann zafer koumsa. La, li dan, parey kouma, ofet, se enn lokazion, hein, dokter Oseni, kouma inn mansione, sorry. Pli ou kapav izol ou, tan mie. Dakor, tre bien. Nou pou pran bann lapel de bann oditer e nou pran enn poz pib avan. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Papa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défi Deal, c'est génial ! Défi Deal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défi Deal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défi Deal. Ça y est, que des aventures avec Défi Deal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Donk, nou pe diskit avek nou bann invite se swar de kouma nou zer lakriz pou rasir lapopilasion dan sa moman kot koronaviris pe enn tipe fer ravaz dan sertin pei. Donk, nou pou pran bann apel bann oditer de Vishal de L'Escalier. Bonswar. Alo? Wi, bonswar, Vishal. Bonswar. Mo ena enn ti kestion. Wi. E yer matin, mo ena enn ti biznes. Mo pe travay. E enn etranze inn vini, mo'nn servi li, mo'nn servi li tou so bann zafer. Alo? Wi, nou pe ekout ou, wi. E mo'nn fini servi li komision, mo'nn fini donn li so bann zafer. Mo pe koz ar li. Mo dir li, ou abit Moris? Li dir mwa wi. Li dir, non, li ena bann fami dan Moris. Mo dir, me kouma ou vinn Moris? Li dir, mo fek arive gramatin. Se yer matin. Mo dir, ou vini yer matin. Kan li dir mwa sa, mo'nn etone mwa mem, parski mo fini koz ar li, mo fini pran so kas, mo fini servi li. Mo dir, me kouma ou resi rantre fasil? Li dir mwa, wi, mo rant fasil. Kontan bann dimoun ki blok zot, mwa, li teste pou mwa, li fer mwa rantre. Anfin, li les pase. E mo dir, ah bon, apre enn ti moman dan lazourne, mo pe tande inn blok enn bann Morisien ki blok zot, inn anpes zot sorti. Samem kestion mo ti anvi poze. Kouma Lafransez ki sort Lafrans, li resi rantre, epi bann Morisien inn bloke? E kan mo'nn servi li, mwa, mo'nn pey apre, mwa. Wi. Donk, wi, deza ke nou ti pou koz, komant lor la. Mo donn enn ti eklersisman, hein. Parski parfwa, get sa personn la, mo konpran so inkietid, me ena enn diferans ant inkietid e panik ladan. Me les mo eklersi enn zafer, parski, koinsidans, hein, dan enn lorganizasion kot mo travay, mo fer konsiltan laba, bann anplwaye vinn get mwa, parski enn zot sef dantrepriz, inn fek rant Moris. Inn al plizier pei, li'nn rant Moris. Mintnan, mwa osi, li konsern mwa osi, parski mwa osi, mo pa robo, nou expoze parey, me mo'nn demande, ofet, se sa ki informasion ki nou pe dir, bizin partaz ar dimoun. Seki mo'nn aprann avek le sef dantrepriz, kan li'nn vini, mo pa krwar lotorite pou les li rantre kouma enn, kouma dir, enn clear route ki ou'nn kapav, me li'nn pase dan bann karantenn, bann diferan pei, kot li'nn gagn sertifikasion, setadir, so dernie plas kot li'nn ale, setadir, kan li isi, li fer bann plas kot li'nn pase bann karantenn, me zot pa fer ou repas enn karantenn kot ou'nn fini gagn sertifikasion par enn medsin, me kisannla kapav kontredir ankor enn medsin, seki li'nn dir. Anfet, informasion mo ena, se ke sa personn la, li'nn fek pas dan enn karantenn pou li vini. Zot pa'nn fer li pas dan enn deziem soz, se pou sa ke sa ti soz la. Me ena ankor bann eklersisman ke petet ke lotorite bizin Bizin done, parski se vre. Konsernan le Morisien ki ti'nn gard zot pou pas dan karantenn, se parski zot ti travay dan bann krwazier. Wi. Se sa bann mezir de prekosion ki gouvernman pe bizin pran. Mintnan, si pou pe kapav sertifie parey kouma lot personn la, be, li pou de soz ki zot bizin pran. Epi se osi bann pei plis a risk, plis a risk ki pe al an karantenn osi. Ena, mo panse, nou bizin osi fer konfians a nou lekip saniter a laeropor, ki mo panse ki bizin fer enn bon travay. Nou pou pran enn deziem lapel, Ramsamy de Mahebourg. Ah, l'appel a été coupé. Josiane. Josiane, donc, de Pointe-aux-Piments, nou pran enn lot apel. Alo, bonzour. Alo, bonzour. Alo, wi, bonzour, Josiane. Bonzour tou lekip, tou seki lor plato. Mwa, mo kontan pou koz lor sa bann koze, lor sa bann maladi ki nou ena dan lemond antie. Me pou mwa, mo trouve ki vremem nou bizin priye boukou, anplas ki nou fer blabla, sipoze nou fer, mo pa konn, mo pa lor Facebook, mo pa konn lir. Sa fer domaz kan mo pa kone, mo pa le personn montre mwa nanye osi. Parski si nou pe koz manti, li bien bet, pi antan ki sa bann mizer ki pe pase la, aret koz manti. Priye, nou tou nou asiz ansam, nou priye. Bien sagrin kan nou tann sa bann rimer ki nou pe tande la. Parski mo kone nou Premie Minis Lasante, li pe donn nou tou zafer ki ena, nou pena li, nou bizin pa trakase, e nou bizin priye boukou. Mersi, Josiane. Mo panse zisteman nou la pou rasir lapopilasion e se zisteman seki Dokter Bangalia inn fer depi le debi de set emision la. Donk la, li pe demann dimoun pa sed, ou ti pe explik taler la, ant panik, anksiete, et cetera. Donk, le mo kle bizin ledikasion e rasir dimoun. Wi, e par rapor a lapel ki nou gagne par set dam, il faut savoir ki nou ena de tip de panik. Donk, enn movez panik, bonn panik. Donk, pozitivman vi, enn panik ki kapav ed nou bien reazir, bien protez nou, me otreman vi, enn panik ki kapav fer nou pran bann informasion ki pa reel e nou ena enn pert de kontrol. Donk, efektivman, wi, kouma Dokter Soumaya osi inn dir, il faut pas trop croire avek tou bann informasion surreel e il faut faire confiance à l'autorité osi. E ki nou rapel osi ki mazorite, 79 760, lor 183 356 personn afekte, inn ena 79 731 personn, dimoun ki'nn geri, donk ki'nn ena 7167 dese selman, swa 3,9 poursan de bann pasian ki ti malad. Nou pran enn dernie lapel, Sanjeev de Quatre Bornes. Non, donk Sanjeev de Quatre Bornes pa disponib. Petet avan nou pran fin sa lemision la, Vinay Govindasamy, quel est donc le message ki ou ti ena pou dir lapopilasion e nou fer enn mo de la fin? Le mesaz kle, se ke li pa konsern enn sel dimoun, li konsern lanasion an antie, li konsern, pa oubliye ke kan nou pe get, li tris, hein, kan nou pe get bann sekter de lekonomi, kot li konsern sirtou lotelri, kot li koumans afekte, kot, bon, maladi pa ankor vini, me savedir kan pei, lemond gripe, Moris osi li feel enn tipe dan le sans ke bann anplwaye pou soufer dan serten sans, me seki inportan ki bann lezot sekter, omwin zot osi, zot koumans pran bann mezir ki li rasir, internasionalman, li rasiran, dan le sans ke ou'nn pran bann mezir isi. Par exanp, o nivo netwayaz, inn koumans, bann akseler enn tipe plis dan sa direksion la, which is good. E mo panse ke apre sa, le COVID-19, inn fer enn deklik. Nou kontan, nou pa kontan, inn fer kanmem enn deklik. Setadir, li koumans met an, inn ed bann lorganizasion met an plas enn sistem. Nou revwar nou fason koz ek nou kamarad, nou revwar nou fason greeting, par exanp, avek osi nou fason travay mem pe sanze. E ziskisi, le health and safety, bon, nou pa dir ki so rol pa ti inportan, me li pa ti osi vizib petet, mem si ti pe fer boukou travay dan le background. E la, azordi, ou vreman o premie plan e se enn lot mision ki zot apele a fer. Wi, le Safety and Health, li legalman enn lorganizasion, kan li ena plis ke 100 anplwaye, li oblize ena enn as registered one, hein. Normalman, si PS trouve ke so aktivite ki li ena, mem li ena mwins de 100 anplwaye, si li pe expoz so bann anplwaye, li bizin pran enn consultant ou enn officer, safety and health officer. Mem le tit ou trouve la, si mo pe dir ou sak fwa safety and health officer, li enn fot si nou dir sa. Savedir pou montre ki ena enn striktir, li ena enn responsabilite mem, kom le garan, setadir de bann diferan. Parfwa tou sa bann zafer ena dan lalwa, setadir o nivo saniter, kouma netwaye, tou sa la deza ena. Me selman ki lokazion pe donn nou la, met li an plas plis. Ena plis de monitoring, ena plis de housekeeping, vwala, e de follow-up. E mo ti pou dir ou mersi boukou, lokazion ki nou pe gagne, setadir pou konsiantiz dimoun plis dan sa direksion la. Dokter, la, ou ti pe dir nou or antenn taler la, ki dan enn ou bann kour, ki bann etidian, bann zenn, inn sansibilize, pe met mask, donk se bien parti ki ena dimoun pe sansibilize, pe pran prekosion deza, n'est-ce pas? Donc, effectivement, aujourd'hui à l'université, mo'nn kotway de étudiantes ki an mask, e zot telman per koumsi zot ti kapav kouver tout an antie. Donk, sak panik individiel, li afekte lavi familial e lantouraz sosial tout an antie, respektivman. Il faut savoir que la panique limem, li enn epidemi psikolozik. D'accord, très bien. Nous arrivons à la fin de nou lemision. À venir, la synthèse de l'info. Merci. Radio Plus. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.